dadus ne'ebé fó sai husi Institutu Nasionál Kombate HIV SIDA, ema na'in 2090 ne'ebé rejistadu ba moras HIV, maioria husi joven ho idade produtivu. Prezidente INSIDA, Daniel Marçal, hato'o lia hirak ne'e bainhira hala'o sensibilizasaun informasaun ba joven no estudante husi CCIC kona-ba moras ka vírus HIV SIDA iha edifísiu INSIDA, Pante Kelapa, Dili, segunda-feira, loron 17 fulan Agostu, tinan 2026. Daniel Marçal hatete, joven mak kontinuadór futuru nasaun nian, maibé ohin loron, joven barak mak afeta moras HIV, tanba ho sira-nia dezeju seksuál ne'ebé labele kontrola, nune'e sai dezafiu ida ba sira nu'udar futuru nasaun ida-ne'e nian. Nia afirma, entaun liuhusi sensibilizasaun ne'e bele fó mensajen ba joven sira, nu'udar motivasaun ida ba sira atu prevene an husi seksu livre. Tanba tuir dadus ne'ebé INSIDA rejistu, moras HIV iha rai-laran kuaze 2090, ne'ebé besik ona 3000, ne'e maioria pratika husi joven idade produtivu no idade minoridade sira. Iha sorin seluk, manager programa CCIC, Delio Mali Lopes, konsidera sensibilizasaun ne'e importante tebes, hodi konsiensializa joven sira-nia koñesimentu kona-ba vírus HIV SIDA, tanba vírus ne'e sensitivu. Importánsia sensibilizasaun ida-ne'e, asuntu ida-ne'e sensitivu tebes tanba ne'e, ita atu konsiensializa joven sira-nia koñesimentu ligadu ba iha vírus HIV SIDA nian, tanba númeru ne'ebé ke aas ne'e maioria joven. Entaun, ita presiza konsiensializa sira, para nune'e sira bele evita sira-nia konsiénsia para prevene tiha moras ida-ne'e. Aleinde ne'e, partisipante joven Nivo Freitas reforsa, sensibilizasaun ne'e di'ak tebes, tanba sira bele hetan informasaun sira kona-ba moras hada'et husi vírus HIV SIDA, no ida-ne'e sai hanesan matéria ida ba joven sira, hodi loke sira-nia hanoin atu prevene an husi vírus refere. Ya, hanesan joven, joven foin-sa'e hamutuk ne'e, ha'u informasaun husi oradór sira kona-ba hatene katak moras HIV ne'e moras ne'ebé ke di'ak da'et, agora harus ita bele dehan katak persentajen sai maka'as iha Timor, ida-ne'e hanesan loke hanoin mai ami, ne'e mós fiar katak ida-ne'e hanesan matéria ida mai ami atu ba oin ami bele prevene an, ami mós bele fó hanoin ba kolega sira, família sira, atu nune'e ami bele prevene, atu nune'e labele kona moras ida. Reportajen Epifania de Carvalho, Dores Pai, Televizaun Timor Post.